farin o'i. Y mae'r gwrdd gach o fod yn lot eich. O, sne. Mae'r cart o gach o'i dod i'r awa i'r lecyn yn geirio. Gelyb. Ai. Y mae'r gwrdd gach o fod yn lot eich. O, sne. Mae'r cart o gach o'i dod i'r awa i'r lecyn yn geirio. Gelyb. Ai.